Nyob zoo, zoo siab koj tau los ntsib kuv daim video no. Kev qhia kev kawm episode 1, kuv los mus tham txog kab lus hais tias think outside of the box. Nyob rau peb Hmoob txoj kev ua neej, peb muaj ib kab lus hais tias pog ua tseg yawm ua cia. Cov laus ib txwm ua li ntawd ces peb ua raws li ntawd xwb. Nyob rau peb teb chaws Amelikas no mas peb muaj ib kab lus hais tias think outside of the box. Yog kuv cia li pe xwb no ces kuv pe hais tias xav sab nraum lub nkev ntawd. Tiam sis thinking outside the box nws yog ib kab lus paj lug xwb, metaphor lus Askiv. Nws txhais hais tias yuav tsum xav txawv, txhob pheej xav li qhov qub xwb, txhob pheej ua li qhov qub xwb. Tho kev tshiab rau txoj kev xav lossis rau txoj kev ua. Tsis txhob muab tej kev xav qub qub lossis tej kev niaj txhis ua los tswj los khoo koj txoj kev xav thiab rau yam koj yuav ua. Peb Hmoob kab lus pog ua tseg yawm ua cia, cov laus yeej niaj txhis ua li ntawd ces peb ua li ntawd xwb. Yog kuv pe Hmoob kab lus no ces kuv tsuas pe tias ua raws nraim xwb, tsis muaj kev siv hlwb, tsis muaj kev pauv tshiab dab tsi li. Tiam sis lub niam tswv yim ntawm kab lus tias think outside the box, nws hais tias koj yuav tsum tsis txhob ua li ntawd, yuav tsum muaj kev xav tshiab, kev xav txawv, txhob cia tej qub lus, kev niaj txhis ua los mus tswj los mus khoo koj txoj kev xav koj txoj kev ua. Nrhiav lwm txoj xub ke los mus daws koj qhov teeb meem, los mus tho koj txoj kev tshiab, sim lwm yam tshiab. Keeb kwm ntawm kab lus think outside of the box yog tsim tawm los mus ntsuam xyuas tib neeg kev txawj kev xav, thinking. Nws pib los ntawm nine dot problem, cuaj lub vaj voog kev siv hlwb. Yog kuv pe, raws nej pom ntawm no yog the nine dot problem. Nws tsuas muaj peb txoj cai los khoo koj xwb. Ib, tsuas pub koj kos lossis siv plaub txoj kab xwb. Ob, thaum koj pib lawm tsis pub koj tshem koj tus xaum los yog koj tus me. Peb, plaub txoj kab no yuav tsum chob tag nrho cuaj lub vaj voog dub no. Thaum lawv muab qhov kev ntsuam xyuas no los mus rau tib neeg keb lossis ua, ntau cov neeg lawv keb tsis tau, vim lawv tsis xav sab nraum lub nkev ntawd. Lawv tsis kam tho txoj kev tshiab taug, lawv pheej xav li kev niaj txhis ua xwb. Tiam sis tus neeg uas nws tsis khe txog qhov kev niaj txhis ua, es nws xav dhau ntawd lawm ces nws yuav daws tau qhov teeb meem no. Txoj kev daws qhov kev ntsuam xyuas neeg kev xav, the nine dot, ces yog li nram qab no xwb. Yog koj tsis paub keb qhov teeb meem the nine dot problem, the one kev lom zem, zoo siab tau qhia rau koj hnub no. Thov subscribe thiab mam li sib ntsib nyob rau lwm daim video kev qhia kev kawm.